Mentro gyda'n gilydd, Pili Palas, Porthaethwy. Archebwch eich lle ar-lein cyn cyrraedd. Mae'n bosib gall rhai sydd heb archebu o flaen llaw gael mynediad wrth droi fyny os oes digon o le. Dilynwch y wynebau gwenu ar y llawr i'r fynedfa. Maent wedi osod 2 fetr ar wahân. Os oes pobl yn disgwyl, safwch ar un o'r wynebau gwenu yn y ciw. Wrth y fynedfa, mae diheintydd dwylo i'w ddefnyddio. Yma bydd hefyd gofyn i chi gyflwyno eich manylion cyswllt ar gyfer system monitro ac olrain. Ar ôl dod i mewn, trowch i'r chwith a dilynwch y system un ffordd. Mae sgriniau ar y wal yn eich atgoffa i gadw 2 fetr oddi wrth eraill. Dyma'r toiledau. Fe allwch weld o'r coridor os oes un ar gael neu beidio. Mae'r byrddau yn y caffi wedi osod 2 fetr oddi wrth ei gilydd. Mae sgrin glir wedi osod ar gownter y caffi. Mae sticeri wedi osod ar y llawr ar hyd y system unffordd yn atgoffa pobl i gynnal pellter cymdeithasol. Os hoffech copi caled o'r fideo hwn, cysylltwch â Age Cymru Gwynedd a Môn.